Conte et raconte Le lutin aux cheveux de pierre. Dans une grande forêt, où les arbres murmuraient des secrets au vent et où les ruisseaux chantaient doucement entre les pierres, vivait un petit lutin nommé Patatruc. Sa cabane en bois, perchée au sommet d'un vieux chêne, était visible de loin, grâce aux rideaux rouges qui encadraient ses fenêtres. Patatruc y vivait seul. Mais il n'était jamais en manque de compagnie. Malheureusement, cette compagnie n'était pas toujours volontaire. Patatruc était connu pour ses blagues facétieuses, souvent au détriment des autres habitants de la forêt. Un matin, alors que la lumière dorée de l'aube inondait la forêt, Patatruc se réveilla en sursaut. Il ouvrit les yeux, mais tout était noir. « Quoi ? Mais qu'est-ce que... » murmura-t-il paniqué. Il cligna des yeux, frotta son visage, mais rien ne changea. « Je suis aveugle !» s'écria-t-il, sautant hors de son lit. Sa petite cabane, habituellement si familière, était devenue un véritable labyrinthe. Il tâtonna jusqu'à sa fenêtre et ouvrit les rideaux. Les rayons du soleil effleurèrent sa peau, il entendit les oiseaux chanter, mais l'obscurité persistait. « C'est un cauchemar !» Tentant de descendre, il se heurta au mur, trébucha sur une chaise et finit par tomber lourdement de son échelle, atterrissant dans un buisson, les ronces lui griffant la peau. « Aïe, cette journée commence vraiment mal !» Désorienté, Patatruc se mit à marcher à tâtons dans la forêt. Mais chaque pas semblait le mener à un nouvel obstacle, une racine, un tronc, un nid d'abeilles qu'il évita de justesse, et finalement, épuisé, il s'assit sur une pierre moussue et éclata en sanglots. Ses pleurs, désespérés et inhabituels, attirèrent une petite fée qui passait par là. Elle s'approcha prudemment, car elle connaissait bien Patatruc et ses habitudes facétieuses. « Patatruc, pourquoi pleures-tu » demanda-t-elle, perchée sur une branche proche. « Je suis aveugle » répondit-il entre deux sanglots. « Je ne vois plus rien, c'est horrible !» La fée, intriguée, s'approcha davantage et observa Patatruc. Puis elle éclata de rire. « Aveugle ? Mais pas du tout, voyons !»« Si, je te jure que... » Et avant qu'il ne puisse finir, la fée vola jusqu'à lui et d'un geste vif souleva ses cheveux. Ceux-ci, longs et emmêlés, formaient un rideau épais devant ses yeux. « Voilà !» dit-elle en riant. « C'était juste tes cheveux !» Patatruc ouvrit enfin les yeux et cligna plusieurs fois, ébloui par la lumière. « Oh, merci !» bredouilla-t-il, rouge de honte. La fée, toujours souriante, ajouta. « Il faudrait vraiment aller chez le coiffeur. Et écoute, Patatruc, fais attention avec tes blagues. Un jour, quelqu'un pourrait vraiment te jeter un mauvais sort. » Patatruc hocha la tête, promettant d'être plus sage. Mais, fidèle à lui-même, il oublia bien vite sa promesse. Plus tard dans la journée, alors qu'il se promenait gaiement, Patatruc aperçut un hamac, suspendu entre deux grands pins. Un nez crochu et un chapeau pointu dépassaient du bord, et le hamac oscillait doucement au rythme des ronflements puissants de son occupant. L'occasion était trop belle. Un sourire espiègle illumina le visage de Patatruc. « Oh, ça va être drôle !» pensa-t-il en se frottant les mains. Il se cacha derrière un arbre, prit une grande inspiration et cria « Au feu ! Au feu ! Au feu !» Le hamac se mit à bouger frénétiquement et une sorcière qui dormait là, prise par surprise, bascula et tomba lourdement sur le sol. Elle se releva furieuse, se frottant les fesses. « Qui ose me déranger ?»
rugit-elle, son regard flamboyant balayant les environs. Patatruc, plié en deux de rire, n'arrivait même plus à répondre. La sorcière furibonde brandit sa baguette. « Puisque tu te moques des autres, tes cheveux seront aussi raides et durs que la pierre, aussi raides et durs que ton cœur. » D'un éclair de lumière, ses cheveux se figèrent, formant un casque rigide qui emprisonnait ses yeux. « Non !» s'écria Patatruc. « Je suis désolé, je ne recommencerai plus !» Mais la sorcière haussa les épaules. « Trop tard, Patatruc, c'est ta punition. Peut-être qu'un jour tu comprendras. » Et dans un tourbillon de fumée, elle disparut, laissant Patatruc seul, et cette fois réellement aveugle. Patatruc, désespéré, se tailla un bâton qu'il peignit en blanc. Au début, il errait de ci de là, maladroitement, trébuchant sur tout ce qui se trouvait sur son chemin. Mais petit à petit, il apprit à se repérer et à écouter attentivement les sons de la forêt. Avec le temps, il découvrit aussi une nouvelle manière d'interagir avec le monde. Incapable de faire ses blagues habituelles, il se mit à aider les autres. Il portait des provisions pour un renard fatigué, il guidait un hérisson égaré, il berçait les bébés oiseaux dans leur nid. Et un jour, alors qu'il se promenait, il entendit des pleurs. Guidé par le son, il s'approcha et trouva un bébé seul et effrayé. « Là, petit, ne pleure pas » murmura Patatruc. Il entonna une douce berceuse et le bébé se calma presque instantanément. « Merci d'avoir apaisé mon enfant » dit une voix proche. Surpris, Patatruc répondit timidement. « Oh, ce n'était rien. »« Vous savez, vous devriez vous couper les cheveux » ajouta la voix. « C'est un mauvais sort » répondit Patatruc. « Ses cheveux sont aussi durs que la pierre. »« Je suis coiffeur » dit la voix. « Peut-être puis-je essayer ?» Patatruc hésita, puis acquiesça. « Essayez, mais je doute que vos ciseaux y parviennent. Vous risquez juste de les casser. » Le coiffeur sortit sa meilleure paire de ciseaux et coupa une mèche de cheveux. À la surprise générale, un œil de Patatruc apparut. « Oh !» s'écria Patatruc. Un deuxième coup de ciseau libéra son autre œil, et Patatruc éclata de joie, retrouvant à nouveau la lumière du soleil. À ce moment, la sorcière et la fée apparurent. « Tu vois, Patatruc, » dit la sorcière, « tes cheveux étaient aussi durs que ton cœur égoïste. Mais à force de rendre service aux autres, ton cœur s'est adouci. Et tes cheveux aussi. » La fée ajouta avec douceur. « Peut-être que ce mauvais sort était la leçon dont tu avais besoin. » Patatruc, les larmes aux yeux, les remercia. « Oui, je ne referai jamais mes vieilles bêtises, » promit-il. Et cette fois, il tint sa promesse. Depuis ce jour, Patatruc continua à vivre dans la forêt. Il restait facétieux, mais ses blagues n'étaient plus jamais méchantes. Et lorsqu'il passait près des animaux ou des créatures qu'il avait aidées, il recevait de nombreux sourires de reconnaissance. On raconte encore son histoire dans toute la forêt, comme étant celle du lutin facétieux qui avait appris à écouter son cœur. Retrouvez Contes et Racontes sur YouTube et en podcast. Contes et Racontes, préparez votre enfant à la lecture. Des histoires sans illustration pour faire travailler son imagination et un vocabulaire soigné pour apprendre des mots chaque jour.